Адын чүгле мөлдүк-калдык салыр-даа бол, амыдырал-мерген номум шишип орар, кокай ышкаш угаанныг-ла чораан-дыр деп, хор чонга тураскаалы артып калган, арбан-суму баштап чорбаан, таңма тутпаан ачам, эгей чалыы шаамда ынчаар чагыыр. Өгге кирген аалчыңның кылажындан, өндейип кээп сунган дашка алырындан, олудунуң бедик азы чавызындан, оттуг-араа чүнү сөглеп турарындан, чугаазының аянында кажар угаан, чулчуруушкун чараазының чаштаарындан өгге кирген аалчыңны танып билип, өжээтиңден өңнүүң ылгап өөренип чор. Саңы-түңү уттундурган каас-чараш, шары чүгү кылын номнар саарзымза-даа, арбан-суму углап-баштап, таңма тудуп, ааскыр-сөскүр шорут иртип чорзумза-даа, көрүп-билип, дүүштүрүп түңнел кылбас көңгүлүмде хойтпаам ажыы чедишпээн-дир. Авыяастыг оптуг чорук көжегезин ажа тыртып, шынны хоптан ылгай албас, өжээтим дээш өңнүүмнү-даа чишке кааптар, өлешкинни өңнүүм-дүр дээш иштежи бээр мерген угаан хозуп каапкан саңга бажым мелегейин бөгүн ачам көрген болза, чулчуруушкун чараазында азып чоруур чуттуг хей деп чула көскеп чектээр боор.